hoctó. Raitor ahérottú uiththó mone hoó de somot mazé uçíyore tahajjud nomaz fora foribó hoctó. Nizor hodún hóraf ham adot boni giyói de, bol kéla sa, bol kéla, nicá há, dhabil wal besa, zuwa kéla, iín adot boni giyói de, iínoré sári diya, iíno hoctó. Endilla mujahada hoódde yián cic, otoso yó hoctó. Mujahadar maána yó hoctó. Endilla Allaye hoódde ze maincé añár rastar mazé hoctó goríbo, taráre aññí añár hédayotor rasta zibá asé íba dórai diyum de. Toi hoctó hoódde yián zodi mone no hoó, hoctó keéngorí goríyum añára? Onorá eçé aksoriyot fuaindor baf, onorá buziba mesalan nan. Zaráttu fuain asé, 1 bosór, 1.5 bosór, 2 bosór dud hábanor fore fua íbaré dud sára fela foré. Fua íbaré dud sára fela foré, dud sára fela foré de kiyá? Bátot doráibolla. Bátot doráibolla dud sára fela foré de, dud sára fela mazé fua íbaye bát no há, dud bade ar kessú no siné. Fua íbattú dud háile toi bade cánti di din thiya. Dudor adot boni giyói. Yar fore yó honó maincé fua íbaré zindigi bosór dud háibolla no de. Hoctó ói bade yó bátot doráibolla buli aró fua íbaré dud sára fele. Haida fol de, horola fata de, za diyóre gorá foré, goríyore dud sára fele. Dud sára felai bade fua íbaré hoctó de yián buzónor fore yó dud sáraiyóre fua íbaré bátot dorái de. Yá yó hoctó, nomaz fora hoctó, ruza raká hoctó, zakat diya hoctó, hóraf ham sári diya hoctó, raitor ahérottú tahajjud nomaz fora hoctó. Kintu hoctó yián adot boni zaile yiánoré sári dite, yián sári diyóre zodi bála ham ekkán faidde óile, yiánoré sári di adot boni zonor fore yó sári dewa yiánoré hoódde mujaheda. Sári di fara yiánoré hoódde mujaheda. Fuaré zendilla niki dud sáraile hoctó faibo de yián buzónor bawujud yó, dud háile fua íba zindigi bosór hái no faribó de yián buzíyore, fua íbaré 2 bosór fore, 1.5 bosór fore dud sáraiyóre bátot dorái de, hoctóttun asanot loi zai de. Yá yó amol gorá, ahkame córiyare amol gorá, wujudor mazé ana, adot bana, yián hoctó ónor bawujud yó hóraf hamoré sári di, ahkame córiyare goríbar torof adot bana féla foribó. Allahu tabaraka wa taala hoódde, ze maincé e ahkame córiyat, zendilla niki mujahedat tin juz hoiyé, wajibat ek lombor mazé, wajibator bútore faraiyez nomaz ókkol asé, zakat asé, ruza asé. Córiyotor mazé ziín manúic ókkol loiyóre uçók boçók gorá foré, hondilla gorí gorá foribó, iín ó bekkún mujahedar bútore goillá asé. Bou zamai taallukator mazé bála gorí raká foribó, iín ó eçé goillá asé. Manúic ókkol loiyóre keéngorí solafera gorá foribó, iín ó eçé goillá asé. Iín bekkún wajibator bútottún. Lenden goríba wajibator bútottún. Maincóttu koros loiba, iín ada gorá foribó, iín wajibator bútottún. Toh wajibat mujaheda hoódde iín, mujaheda gorón mani e ham iín bekkún gorá foribó. Nomaz raká foribó, dóra foribó. Nomaz ada gorá foribó. Nomaz kayem gorá foribó, ruza, zakat ada gorá foribó, ruza raká foribó, hóraf hamoré sári diya foribó. Iín bekkún mujahedar aksamor bútottún, mujahedar bútottún. Toh Allahu tabaraka wa taala ye hoódde ze maincé, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ze maincé añár rastar mazé aiyóre, añár dine córiyot mutabek aiyóre mujaheda goríbo, e manúic ínoré aññí añár hedayotor rasta zibá asé, ibáre dórai diyum. Tóile aiyí, Allahu tabaraka wa taala hoódde, "Wallazina jahadu fina." Ze maincé mujaheda goríbo, ruza rakíbo, nomaz foríbo, zakat dibo, hóraf ham sári dibo, ar raitor ahérottú uçí tahajjud nomaz foríbo, keratoré boc boc cúndor gorí foríbo, nomazoré cúndor gorí foríbo. Manúic ibáre hoçé foríbo, zaga ekkán no laibo. Fina, Añár dine córiyot mutabek fora foribó, añár din mutabek fora foribó. Yátoba añáre razi goríbolla fora foribó, oinno honíkkare razi goríbolla no, oinno honíkkare dóraiyóre no. Honíkkaye nomás no foille somajor mazé hóraf óibo, nomás no foille maincé din somajottú bair gorí dibo, hóraf nomás no foille maincé din, maincór golar mazé no dóribo, etolla buli no. Sirif Allaré razi goríbolla buli ze maincé nomasore foribo, e manúic íbaré, Allaye hoódde manúic íbaré añár hedayotor rasta dórai dim. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. لنهدينهم سبلنا. Allaye hoódde tuáñrare añí añár rastar hedayot diyum. Tó añára tó eéñtiye musolman, en óile añára hedayot faiyí de no, musolman ói faijjí de. Tó abbar añár rastat toré hedayot diyum, enor maana ki? Añára de ei musolman no óitam buli hedayot no faitam, en óito de. Ya musolman ói, nomás fori, ruza rakí, mosjidor mazé bekkún aiccí. Yar fore hoódde ki, añí tuáñrare añár rastar hedayot diyum. Allahu tabaraka wa taala hoódde, yíanor agottú ekkán hotá buzó. Onorare asé de bútore aksoriyot manúic sakori goró, sóori goró, za goríba goró. Motamuti ar zonor matá hátor mazé tákiyóre thiañ hama de endilla ar ki. Sakori goródde ze bará manúic asé, manúic íbar uggúa zimmadar asé. Manúic e zimmadar zibá asé, ibáye zodi e sakori goródde manúic zibá asé, ibáttu zodi zimmadare dekíbo de ham goródde eçé, añí ham no gorí boói táile zodi zimmadare dekíbo de yíanor ekin tákedde óile, yátoba zimmadar uggúa manúic de giyé, to manúic iíne ham goré né só. Manúic iíne zodi ham goré né só, ham no goródde óile añáre ekká gorí hóbor diba. Tó manúic íbaye zodi hóbor dedde óile, manúic zimmadar zibá asé, ibáye zodi dekíbo de yíanor zodi dhor tákedde óile, yátoba manúic zibá diyé ibáye hoói dibo de yíanor dhor tákedde óile, manúic zibá sakori goródde asé, ibáye honótte hamor mazé gali gorí faribó né? No faribó, honótte gali gorí no faribó. Zodi uggúa insane dekíbo de, sakorittú bair gorí dibo de, thiañ no dibo de, yátoba beton homai dibo de, yíanor dhore zodi sakorir ham ziyán de yíanor zodi pum maim zodi ada gorí faridde óile, Allahu tabaraka wa taala hoódde, Kuranor mazé zaga zaga asé, nobiye hoódde, Allahu tabaraka wa taala tuáñrar amolore hár ek tomma Allaye tuáñrar amolore dekér. Tó, Kuranot hádisot hoiyé de, yáttunore añárattún ar CC camera laibo né ki? CC camera ar no laibo. Tó Allahu tabaraka wa taala ziyán ekkán hedayot dibo hoiyé, hedayot, yíanottú hedayot, añára tó musolman hedayot faiyí, abbar hedayot donor maana gán ki? En óile hedayot, e maana arekkán táibo. Tóile buzí, uggúa maincóttu zodi yían tulóti Kutufalong za foredde en ódde óile, zodi manúic íbattú yían tulóti Kutufalong za foredde en óile, manúic íbaye zodi rastaye no sine de óile, ar uggúa maincóttu fusár lodde, Kutufalong hoódde yían hoddúrot? Tó zibáttu fusár goijjé, ibáye hoódde, entú rasta bá zai, tuñí zaiyóre rasta dekíba, entú Fam Bazar lot faiba, entú Hasthon lot faiba, entú Kutufalong zai faribá. Uggúa rasta dahái de félaiye. Tó zibáre dahái diyé, ibáttuye zaile, zodi yar age no sine de óile, manúic íba zaibar októr mazé, manúic íbaye zodi rasta zaibar októr mazé no sine de óile, ektór mazé entú neeliyóre íbattú dilor mazé ekkán bói táibo, dhor táibo, honó rasta hára felaiyum de en hoiyóre. Rasta neelibar somot honó rasta yían hára felai nái. Zetumman rasta dahá zaibo, Fam Bazar dahá zaibo, Hasthon dahá zaibo hoiyé, iín dahá no zai, etumman ekkán dilor mazé dhor tákibo. Dhor yían loiyóre manúic íba Kutufalong zaibo de. Zodi ar uggúa manúic hoódde, añí Kutufalong zaiyum, uggúa maincóttu fusár loi Kutufalong hoódde yían hoddúrot? Tó zibáttu fusár goijjé, ibáye hoódde, aiyó, añí tuáñr fúañti zaiyóre barai diyum. Toi zodi zibáttu fusár goijjé, ibá zodi zaiyóre fúañti Kutufalang barái diyé de óile, ibáttu rasta ibá faraite ar honó dhor asé né? Nái. Enor dóilla Allahu tabaraka wa taala hoódde yían mazé, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا." Ó ze manúic ókkole añár rastar mazé aiyóre nomás kayem goríbo, ruza rakíbo, zakatore ada goríbo, hóraf kamore sári dibo, zuwa kéla sári dibo, nicá hána sári dibo, raitor aírittún aiyóre tahajjud nomásore bec bec gorí foribó, manúic ínore añí Allaye zeilla niki uggúa uggúa cúñço baccaré nizor bafe átot loiyóre duanot loiza, fua ibáttu dhor no táke, endilla añí bonda ibáre átot loiyóre nizor oñl dóraiyóre jonnot foijjonto foóñsai diyum. Tóile fuaré zendilla niki bafe átot loiyóre loizaile honó dhor no táke. Allahu tabaraka wa taalaye zodi hoódde óile añí toré, tui zodi añár rastar mazé sirif añáre razi goríbolla zodi amol goijjódde óile, toré añí zeilla bafe fuaré oñl sái dóriyóre duanot loizaile fuattú dhor no táke, endilla añí toré oñl sái dóriyóre jonnot foijjonto foóñsai diyum. Te yían mazé لنهدينهم سبلنا ziyán hoiyé, yían mazé hoiyé de ki, hedayot añára yar agottú musolman ói giyé de yíanor hotá hoiyé de no. Ahérotot zaite rasta zibá asé, ibár hotá hoiyé de. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ze bonda báiye añár rastar mazé aiyóre, sirif añáre razi goríbolla bóliyóre, ruza rakíbo, nomás foribó, zakat ada goríbo, hóraf kamore añár dhore sári dibo, bol kéla sári dibo, one husband kéla sári dibo, hóraf ham sári dibo, nicá hána sári dibo, sirif añár dhore sári diyé de óile manúic ibáre kiyamotor moidanor mazé añí aste gorí zeilla niki bafe fuaré oñlot dóriyóre duanot loiza, hór bazarot loiza, fuattú zeilla dhor no táke, endilla añí Allaye bonda ibáre hátot loiyóre kiyamotor moidanor mazé jonnot foijjonto foóñsai diyum. Allahu tabaraka wa taalaye hoódde, yían mazé diyan hedayotor wada goijjé. Kuran ayat ibár mazé hodún maincór hedayotor wada goijjé. Hoódde ze maincé sirif añálla goríbo, ibáre hedayot diyum. Ze maincé sirif añár córiyot mutabek goríbo, ibáre hedayot diyum. Hó dóronor hotá hoiyé ze? Dui dóronor. Dui dóronor maincóre hedayot dibar corot wada goijjé. Ek lombor mazé ze maincé niki sirif amol goríbo de añár córiyot mutabek aiyóre, córiyote Muhammodiya mutabek aiyóre, córiyote Muhammodiya mazé aiyóre añár ebadot goríbo. Dui lombor mazé ehélasor sáñte goríbo. Toi manúic ibáre añí hedayot diyum, en hoiyóre diyan wada, duwá maincólla bóli wada goijjé. Tóile hedayot faile, ze maincé hedayot no fai, ibáttu jonnot za muckil. Zibá hedayot faibo, ibá jonnot faibo. Allahu tabaraka wa taalaye hoódde ar uggwá ayator mazé, أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Zibá manúic uggwá rasta no sine, rasta foijjonto zaibolla saiyé, ar uggwá maincé zibá foóñsai dibolla fúañti fúañti giyé. Dóro, añí ibáttu rasta uggwá fusár goijjí. Ibáye rasta gán dahái no diyóre fúañti fúañti giyé. Aiyó, tuáñre rasta foijjonto añí ekkuare foóñsai di. Te kintu abbar zodi hoddúr zaiba de hoóidde añí no zaiyum. Añí no zaile ibáttu honó ham asé né eçé? Ibáye añáre rasta dahái dibolla saiyé de. Añí no zar de óile rasta ibáttu eçé zonor honó ham asé né? Nái. Zodi ibáttu honó ham no táke de óile, Allahu tabaraka wa taalaye hoódde, أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Tuáñrare añí hedayot diyum hoiyí. Oñl sai dóriyóre jonnot foijjonto foóñsai diyum hoiyí, zodi tuáñra ek dhok zonor fore zodi ficcá firiyóre ajor goijjó óile, zodi ek dhok zonor fore ar zodi hoddin amol goronor fore abbar zodi amol no goródde óile, aññí yó tuáñrare sári de félaiyum. أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Ki aññí tuáñrare dóri tákim buli mone goijjó né ki? Tuáñra zodi añáre sári diyó de óile, yíanottú buzá de, Allahu tabarak wa taalaye hoódde, hedayot dibo de ó maincóre, zibáye daim kayem amol goríbo. Eddin goijjé, dudin no goré, eddin goijjé, ek sátta no goré, eddin goijjé, ek mac no goré, eddin goijjé, ek bosór no goré. Sátte sátte aiyé, cúkkurbar din aiyé, 25 tarikká aiyé, 27 tarikká aiyé, inoré hedayot dibo buli Allaye no hoó. Allaye hedayotor wada goijjé de zibáye daim kayem Allar rastar mazé sirif Allalla buliyóre córiyote Muhammodiya mutabek amol goríbo, ibáre Allahu tabarak wa taalaye hoódde aññí hedayot ibáre diyum de. Zibáye hade hoddin gorónor fore abbar ficcá aái zaibo, ibáre aññí hedayot no diyum. Hedayotor wada goijjé de, zibáye hoddin goríbo, ar no goríbo, ibálla no. Zibáye daim kayem goríbo, ibálla buli hedayotor wada goijjé de. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, Muslim Corifor hadis, 783 lombor hadis. Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anhattú ruwayot. Huzur sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. قالت عائشة: إذا عملته لزمته. Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anha, uniye Huzur sallallahu alaihi wasallamottú hadisore ruwayot gorédde. Huzur sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, Allar nozdik sobsete amol ólor bútore fosondo amol óilde ó amol ín, ziín amol hom óileyo daim kayem goré. Amol hom óileyo hámic kom goré, eddine zodi ek niyot tahajjud nomaz foré de óile ibá zibon bór foré, eddine zodi ek niyot ar ek fiçtá Kuran Corifor ayat telawot goré de óile ibá zibon bór foré, daim kayem táke, hámic kom foré, ibá óilde Allahu tabarak wa taalar nozdik sobsete aham, sobsete dami, sobsete muhabbot, mahbub wala ciz óilde e amol ín. Huzur sallallahu alaihi wasallam hoódde, أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. Allar nozdik mahbub amol daim kayem ówa foribo. Hozrot Aisha Siddika rodiyallahu taala anhaye hoódde, إذا عملته لزمته. إذا عملته عملا لزمته. Zodi aññí hono amol zodi cúru goijjí de óile yíanoré ekkuare moot foijjonto gorí, ar dóinna gorí sári no di. Zodi amol cúru goijjí de óile moot foijjonto gorí. Te yíanottú buzá zadde, Allahu tabarak wa taala zeilla niki hoiyé, aññí tuáñrare ó maincóre hedayot diyum, zibáye niki añár rastar mazé daim kayem tákibo, hoddúr aiyóre ficcá firi no zaibo, ibáre aññí hedayot diyum. Hadisor mazé hoódde, Allahu tabarak wa taalar nozdik ó amol beci mahbub, ó amol beci fosón, ze amol niki daim kayem tákibo. Etolla buliyóre, muhtaram báiyo, hoitó saidde kiyán hoilé, olfo cómor mazé sair dinna duniya, hokkán din, háilla bínna bekkúnottú fúra zaga foribó. Fottí ekzonottú meçir tole zaga foribó. Sair dinna duniyanottú zaga foribó. Sáre tin dinna, sáre tin aitta andaijja koboror mazé zaga foribó. Yíanolla buliyóre, duniya hoódde yían darul amol. Duniya hoódde yíanor mazé za kessú goré, ín ahérator mazé faibo. Etolla bóli Allah tabaraka wa taala Kuran ayator maze formadde, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين." Ze maincé niki nomaz forileyó sirif Alla foribó, ruza rakileyó Alla foribó, zakat dileyó Alla foribó, bála amol goilleyó Alla foribó, honíkkar zodi bála bála hotá hoiyé dóri Alla foribó, honíkkar zodi ahér raitor ahérottú zodi uçí hoiyé zodi tahajjud nomaz foijjé dóile Alla foribó. Zodi hóraf hamoré sári diyé dóile, sirif añár dhore diyé dóile, hóraf hamoré zodi bol kéla sári diyé, añár dhore diyé dóile, zuwa kéla sári diyé, añár dhore diyé dóile, maincóre dúha diya sári diyé, añár dhore diyé dóile, sirif añár dhore diyé dóile, córiyote Muhámmodiya maze ín nái de yían buzíyore diyé dóile, manúic íbare aññí, zeén niki fuaindóre bafe loiyóre, kulot loiyóre, jonnot foijjonto zeçé moksód foijjonto foóñsai de, Allah tabaraka wa taala hoódde aññí manúic íbare loiyóre jonnot foijjonto foóñsai diyum. Tiyá ayat íbattú diyan hotá buzá giyé. Ek lombor maze amol hoódde yían kobul óite, hedayot hoódde yían Allaye ze hedayotor wada goijjé, wada yían faite, ek lombor maze amol córiyotor mutabek ówa foribó. Dui lombor maze ehlasor sáte ówa foribó, sirif Allalla ówa foribó. Sirif Allalla ówa foribó, hedayotor wada ziyán Allaye hedayot wada goijjé yían faite sirif Allalla ówa foribó. Dui lombor maze córiyote Muhámmodiya mutabek ówa foribó. Allahu tabaraka wa taalaye Suraye Ale Imran 11 lombor fisthá, 19 lombor ayator maze Allahu tabaraka wa taala formadde, "إن الدين عند الله الإسلام." Raisul Mufassirin Hozrot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhu e ayat íbar tafsir gorédde, "إن الدين عند الله الإسلام", dinottú murad óilde dine córiya, córiyote Muhámmodi. Te Allahu tabaraka wa taalar nozdik bicí mahbub, bicí adoijja din óilde, bicí fosón din óilde córiyote Muhámmodi. Toi amol hoódde yían córiyote Muhámmodiya mutabek ówa foribó. Dui lombor maze ehlasor sáte ówa foribó. Toi bade Allahu tabaraka wa taala ze ekkán hedayotor wada goijjé, yían faibo. Zodi hedayot Allahu tabaraka wa taala bóliyore honíkka zodi amol no goré, honíkkare daháibolla bóli goijjé dóile, Allahu tabaraka wa taala formadde, ze honíkka bondaye zodi, ze honó Allah añár uggwá bondaye honíkkare daháibolla bóli amol goijjé dóile, honíkkar dhore amol goijjé dóile, honíkkar dhore zodi ruza dóre, ruza goijjé dóile, honíkkar dhore zodi zuwa kéla sári diyé dóile, honíkkar dhore zodi bol kéla sári diyé dóile, honíkkar dhore zodi debel wal besa sári diyé dóile, honíkkar dhore zodi maincóre duka diya sári diyé dóile, e manúic íbaye zeilla niki zibar dhore sári diyé, kiyamotor maçar maze manúic íbar muúntu dhakiyóre, iín manúic uba, zibaye niki tuáñr dhore ham ín sári diyé, tuáñr dhore amol goijjé, tuáñlla bóliyore amol goijjé de, añálla bóli no goré, tuáñr amol ya tuáñr bodola, íbaye ziín amol goijjé, iínor bodola tuáñttú loibo de, añáttu no faibo kessú. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde Buhári Córifor maze, Buhári Córifor hádis, 6499 lombor hádis. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "من سمع سمع الله به، ومن يراعي يراعي الله به." Ze uggwá honó uggwá zodi Allar bondaye zodi honó uggwá maincóre daháibolla bóliyore, honó uggwá maincóre daháibolla bóliyore zodi honó ekkán amol goijjé dóile, ruza dórile dóijje maincóre daháibolla goijjé dóile, ruza raikké dóile maincóre daháibolla goijjé dóile, nomaz foijjé dóile maincóre daháibolla goijjé dóile, honó ekkán sódka háirat goijjé maincóre daháibolla goijjé dóile, honó ekkán hóraf ham sári diyé de, honó uggwá, honó zon maincór dhore sári diyé dóile, sirif Allalla goijjé de no, bondar dhore sári diyé, bondare daháibolla bóli goijjé dóile, enottor maze Allah huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, "من سمع سمع الله به." Ze maincé ar zonoré dáibolla goijjé, ze maincé ar zonoré dhoraiyóre sári diyé, e manúic ibáre Allah tabarak wa taala kiyamotor maçár mazé ibár muúntun házir goríyoré, iín añálla goijjé dé no, tuáñlla goijjé dé, zibáre daháibolla goijjós, zibár dhore goijjós, amolor joza yó íbattú logói. ومن يرائي يرائي الله به. Ze maincóre daháibolla goijjós, e manúic íbattú logói. Ze maincóre daháibolla goijjós, e manúic íbattún bodola logói. Añár hañsé tor honó bodola nái. Allahu tabarak wa taalaye zodi kiyamotor maçár mazé zodi en hoódde óile, ze zagar mazé Allar rahámotor fore ar honó ufái nái, ze zagar mazé Allar rahámotor fore honó zaga nái, honó ar ekkán modot nái, e zagar mazé zodi Allaye zodi añáráre sári diyé dé óile ar manúic íbar háir asé né? Nái. Etólla bóliyoré huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. رواه مشكاة. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde manúic ólor kolbor bútore ki asé, Allahu tabarak wa taala yián saá de. Ki de amol gorédde yián ki ehlasor niyote gorér, náki maincóre daháibolla gorér? Allahu tabarak wa taala kiyamotor maçár mazé ibá dhon maincór fua, ibá komandaror fua, ibá raza, ibá sobapoti, ibá membor, ibá siyarmen, ibá mazi, ibá mazir fua, ibá ed mazi, ibá ed mazir fua, ín eçé nosolibó. Allahu tabarak wa taala e hoibó de ki, kiyamotor maçár mazé sirif ze maincé amol goijjé Allalla, ze maincé amol goijjé ibár amol kiyamotor maçár mazé faida dibó de. Dhon manúic ói honó faida nodibó, thiañ olaiyóre honó faida nodibó, thiañ hamailé honó faida nodibó. Etólla bóliyoré e hotá buzá zadde, sirif ze amol goríba goró, duniyat tákiyoré ze honó ekkán amol goró na keno, ziyán goríba goró, sirif Allalla gorá foribó, córiyote Muhammodiya mutabek ówa foribó. Zodi honíkkare daháibolla goijjé dé óile, ar uggwá hádisor mazé Musnad Ahmod bin Hambol, hádis lombor 23630 lombor hádis. Allahu tabarak wa taala zettót mazé kiyamotor maçor din manúic ókkol loiyóre, kiyamotor maçor din manúic ókkolóttun zettót mazé jaza saza, hísab kitab loibó, ettót mazé ze maincé maincóre daháibolla bóliyoré amol goijjé, maincé somajor mazé gom óibolla bóliyoré amol goijjé, buzurgo óibolla bóli nomaz foijjé, manúic íbaré kiyamotor maçor mazé Allahu tabarak wa taala hoibó de, اذهبوا إلى الذين كنتم، اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا. Ó maincór torof zogói tuáñra, ze maincóre tuáñra duniyar mazé daháibolla bóli foijjó. فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. Ki tuáñra ítarar hañsé zaiyóre kessú faiba né no faiba só. Añár hañsé tó tuáñrar honó cis nái. Tuáñra tó amol añálla no goró. Tuáñra tó amol añálla no goró, maincóre daháibolla goijjó, tóile manúic íbar hañsé zo. Añár hañsé tuáñrar honó amol nái. Allahu tabarak wa taalaye especial bábe, foriskar bábe boyan gorí dedde. E hotár mazé honó cók cuba nái. Allahu tabarak wa taalaye sáf gorí gorí, Allar nobiye sáf gorí gorí boyan gorí dedde, ze maincé maincóre daháibolla goríbo, ar zonoré daháibolla goríbo, ar zonoré razi gorí goríbolla goríbo, ehélasor sáñte amol no goríbo, manúic íbar kiyamotor maçor mazé zaiyóre háir nái. Duniyar mazé ziín amol goijjé, duniyat tákiyóre, ahérator mazé honó háir nái. Te Allah ar zonoré daháibolla zibá goríbo bóli hoór, ibá yián añára keéngorí ottáiyum? Nazratun Naim ala Akhlaqi Rasulil Karim hoiyóre uggwá kitab, kitabor lekóyar nam óilde Saleh bin Muhammad bin Humaid Harame Makki. Ibár kitabor mazé Hozorot Ali karramallahu wajahur ekkán hotáre lekké. Ali karramallahu wajahu ye hoódde, zibá daháibolla bóli goré, yiánor alamot tinnán. Ek lombor or mazé honó estemar mazé zodi manúic beci ói táile ére manúic íba nomazoré bec bec gorí foribó. Yián óilde daháibolla goijjé dé. Zodi manúic homi giyé dé óile nomaz fora duror hotá, nomaz ottó no foré manúic íba. Yián óilde ek lombor alamot daháibolla gorónor. Dui lombor or mazé zodi amol goille, zodi íbar taarif goré dé óile amol bec bec goré, taarif no goille amol hom no goré. Yián ekkán dui lombor. Tin lombor or mazé hoódde manúic íbaye zodi, manúic íbar zodi taarif no goré dé óile manúic íbaye amol ottó sári dé félé. Toi Hozorot Ali karramallahu wajhahur e hotáttu buzá giyé dé, riyakari ziyán asé, maincóre daháibolla ziyán asé, yiánor alamot óilde tinnán. Ek lombor, manúic beci óile foré, hom óile no foré. Dui lombor, maincé taarif goille foré, taarif no goille no foré. Tin lombor, taarif no goille beddó no foré. E tinnán hotáttu buzá giyé dé daháibolla goijjé. E alamot ín loiyóre buzá giyé. Allahu tabaraka wa taalaye mui ar onoráre hádisor mazé zeéngorí hoiyé, Kuran hádisor mazé zeéngorí hoiyé, fúniya dé hoiyaré, sirif hoibór niyote, fúnibór niyote noó, duní fathire amolor niyote fúnibolla dé hoibolla toufik nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.